Puilano bebak print media ni phai manjak phainai takhuk songno, bukhuk songno MMK ni wngwi sanja kaham tei kha kaham yapharo. Chwng tini norokno omo hai khe achomsa press meet khainani bagwi ma ringmani. Kok bwkha wngkha, taklai 1433 Tring bisi kwtal state level borok wngnai, abono saklainani bagwi, norokni bisingtwi saklainani bagwi chwng ma ringmani. O press meet o phai manjaknairokni bisingo oro tongo Vice President, chini borom gwnang takhuk Romesh Debbarma, General Secretary, borom gwnang Binoy Debbarma, Finance Secretary, borom gwnang Bijoy Lal Debbarma, Organizing Secretary, borom gwnang Ratan Debbarma, Executive Member, borom gwnang Pirsati Debbarma, tai chini Executive Member Anil Debbarma, Executive Member Basudev Debbarma, hwnkhe Office Secretary Dilip Debbarma, Assistant General Secretary chini Bijesh Debbarma, bo tongsugwi manangliya, bini kaisa samung doro nagwi ma thangkha. Hwnkhe bebak MFK ni adong songno bo jora kesepni bisingtwi phano omo hai press meet khaimani pandao manjak phaibaimani bagwi ang sakphang tei MFK ni wngwi kha kaham yapharsago. Chwng tini omo hai khe achomsa norokno ma ringmani wngkha, thaichung kisa saka. Chwng MFK, Movement for Kokborok, 2004 o achaio. 2004 ni bisini simi chwng Tring bisi kwtal state level chwng khlai phailaio. Taklai 2023 ni December ni 21 tarikh o 1433 Tring bisi kwtal chwng palainani bagwi luajima wngwi jotono thik thak wngbaikha. Chwng bisi brum brum no omo hai khe state level Tring khlaio. Abo to jotono saimano, tamni bagwi aswk khai khlaima tong hwnmale, joto din porjonto rajyo sorkar chini o kwthar Tring bisi kwtalno gosiwi saklaimung riya sak chwng omo khaino thangnai. Omo bo kaisa chini chobani part hwnwi chwng gosiwi nango. Chwng simiya, tai kwbangma NGO, political bodol khainairokbo chwng haino borokbo obono sanwi tonglaio, nai tonglaio. Boni bagwi aro bising kwcharo kok thaisa ma sathai kwlaio, ADC hapang gosimung chwngno rwkha 2021 Teliamura Maharani o state level Tring khaiphuru abo kaisa chini laibuma wngwi thangkha. Chwng ADC hapango gosimung manwi tabuk suk jora bebak ADC amchaini sebuk khainairok kaisa suti manwi tongkha. Jotono aboni bagwi kha kaham tongthok chamung chwngno rwkha. Boni bagwi chwng ADC je manphano state to tabuk porjonto borok sarai sarai kunu kok saya kho, phiyaba borok bo uansugwile tongo hwnwi chwngbo khwnao, ebong chwngbo uram uram no chwng deputation rwo, borok bai kok salaio, minister ni aro thango, director ni aro thango, kintu borok no hile hiya, phiyaba tabuk porjonto borok aboni gosimung sorkari babe saklaimung riya kho. A yasak chwng khaino thangnai. Haini bagwi taklai chwng Tring state level khainani chonglaikha Sodor Uttorni Borokathal amchaio. Belai khlai ayang amchaini bororok khatung khacha hohom dodomni bisingtwi chwng bai kwrwng laikha. Ai chwng to borok bai kok rwnani swkang kwbangma jagani kok sok paikha, thikno chwng kebo bai phat khe kok riya. Chwng kaham khe thangwi jagao thangwi naiwi kok sawi borokni aroni no amjok naimani ulo se khlai manai de na maya. Jodi manani kunu possibility kwrwi hwnkhe chwng kok riya, gosimung bo riya. Phiyaba taklaini state level Tring festival ni bagwi Borkathal amchaini bororok aswk khai khatung khaja khlaiwi borok chwng bai kwrwngkha, puilani simino kwrwngkha. Kwcharo kwbangma jagani borok phaikha boni ulo. Hai chwng borokno kok ma rikha je swkang je kok sanai borok bai chwng final wng paigranai, borok nai fail hwnkhe second o je phainai wngnai, erpore third wngnai, erpore fourth aro hakhe chwng queue narwkma tongo. Phiyaba tai kichu khaina nangliya, Borkathal no ek bai khe wngwi thangkha. Aro teibo plus point tongo, borok taklai sara Sodor Uttor ni je bisi kotor chikon khlai tring khai tongnai rok no jotono no borok kobok kha, taklai tei amtwi chikon chikon khai khailiya, borok bebak no o state level o phaibai sinai. Ayang Hejamara theke arombo khlai yang Sunai, Tomakari bebak je ayang amchai tongmani yang Obichoron bebak kathorwi borok belai khe kotor khlai hohom dodom khe khaina bagwi kha baksa phan baksa wng lai kha. Teibo khatungmani kok, o jagao taklai chini Maharaja Bir Bikram Manikyani mangthongbo borok kainai. O kainani bagwino chwng bai borok kwrwngwi MFK jekhane state level bisi brum brum khai tongo, teibo borom tornani, teibo hohom dodom wngnani bagwi chwng bai salai gosimung nakha. Hwnkhe borok teibo tongthokjakha, chwngbo teibo bwkha khapang warkha. Tangwi hwnmale chini je bubagrarokno twi se chini bo aswk jora wngwi phaimani ba, bubagrani twi se chini o bisi lekhamung chengwi phaimani ba, chwng bubagrarokno aboni beparo le chwng kunu mote kari maya. Jephuru khaio chwng chini bubagra je tabuk bortoman tongnai chini bubagrano chwng sob somoino chini o Tring festival ni chief guest khlaio, taklai bono chini chief guest wngnai. Boni logi bo chwng state government ni tribal welfare minister bono chwng jogajog khlai kok salaikha, bobo gosimung rwkha, bobo thanai taklaini chini Tring festival o. ADC haphangni bisingo tausuk jora chwng chonghorwi tongkha ebong consent letter chwng rohornai, kha khlai borok bo ihile hwnglak bisi brum brum borok thang tongo. Borom gwnang chairman, borom gwnang chief executive member, abono karwi tai ayang amchaini je EM, borom gwnang EM ba MDC, MLA borok jotono tongnai. Bono karwibo chini LOP, opposition leader, bobo bisi brum brum tongo. Chwng taklaibo bono chwng tlangnani bagwi koinai, kha khlai bobo thanai. Hakai borokni consent jokhon chwng bebak chini nograirokni mano, chwng paithago tai waisa norokno twiwi taklaini chini Tringo sabo sabo phainani bagwi srai srai kok mankha ba wngsinai, aphuru chwng tai waisa norokno chwng kwcharnai, norok bai chwng kok salainai, norokni bisingtwi chwng saklai rwnai. Haikhe phatarni bisingo tongo Bangladesh ni wngwi Bangladesh Kalyan Sangsad, chwng bisi brum brum borokno ringo, phaio. Waisa wuisu borok bisa problem wngwi phaimaya rok bo wngo. Boni bagwi taklai khe dati dati saklai riwi chwng borokno rohornai. Hwnkhe taklai to swkang berna jogajog bo wnglai tonglaikha, borok phainani hwnwi kok bo rwo, chini koktun mankhe borok phainai. Aboni karwi chini yang North East ni bisingo tongo Dima Hasao Sahitya Sabhani president no chwng o swkangno chini MFK ni vice president ebong AGS boni kaisa panda o kwcharjagwi borok aro thang phaikha, belai khe borok manwi phaikha, boni bagwi Dimasa Sahitya Sabha no chwng MFK ni wngwi hambai. Khe chwngbo kha khlaio, borok chini kwcharmungno borom rwui borok bo phai manjak phai abo agibo phaikha, kha taklaibo phainai. Abono karwi Bodo Sahitya Sabha chwng bisi brum brum rwo, kunu bisio borok phaio, phaimaya wngo, amtwi to osubida subida tongo, taklaibo chwng borokno ringhornai. Khe kwcharjaknairokni bisingo chwng tabuk jora, Tiwa, sorry, tei kaisa tongo Tiwa. Khe borokno bo chwng agi bo bisi brum brum manwi tongo, taklai bo kha khlai mannai. Bono karwi bo chwng taklaini Tring Festival o teibo khasrang rinani ba chini Tripura bisino rajyo sarkar ni thani teibo gurutto rinani bagwi chwng thaisingo meeting o kok sai pailaikha, siddhanto bo nai pailaikha. Chini rajyoni borom gwnang Chief Minister no bo chwng invite khlainai. Ebo consent wngkha hwnkhe to chwng teibo tongthoknai. Aswk jora twi chini tabuk jora chwng nograi rokno sabo sabono tubui man maya chwng kok chaplaikha. Aro bisingo je sanai rok maximum no phaiya hwnwi chwng kha khlaio phainai. Obono no chini haste gwnangwi hasteni phataro, haktoro, haktorni phataro nokni bisingtwino chini wng taklaini Tring bisi kwtal wngnani hwnwi saklai rwmani Boro Kathal. O Boro Kathalo taklai 1433 Tipra bisi kwtal panda taklai songchajaknai, songchajagwi tongo. Nokni o bisingtwino kaham khe awai wngthun, kaham khlai chini hasteni lukurokni thani puchuk gana hwnwi chwng kha khlaio. Tai tamno sasinai, aswk jora sawino bebak phai manjak phainai electronic media ni adong songno MFK ni wngwi tei ani wngwi kha kaham yapharo hambai. Sir, kaisa kainwi swngmung. Ano swngnani bagwi swngmano. Hwnkhe jodi permission rwkhe ba sir, jaga jaga o kaiyawi taklai kaisa kainani kok, thumsa khai kailainani kok, palailainani kok. Jaga jaga o mani hwnkhe abo sara haste, sara rajyoni ya. Oh. Sodor North ni bising. Abono karwi bisi brum brum no kom kom mane no 40 theke 50 ta jaga o, kwrwng kwrwng jaga o chikon kotor khai palalaio. Abo to belai khatungnani kok. State level to joto jaga phai, jotono phaimano a kok ya. Hwnkhe abo hai taklai bo wngnai. Taklai bo kwbangma jaga o khainani bagwi, kotor chikon khainani bagwi chaitugwi tonglaio. Aboni karwi bo chwngno chini oro se khaikidi, ha, khaida mano hwnwi swng hwnwi bo tongo. Abo hai kwrwng kwrwng jagani phai sok paikha. Hai chwng borokno saka, state level to abo kwrwngha jaga chwng jeta khlaimani abo khaio. Ai area ni ba aroni simi chwng twi khlai. Haikhe chwng phatarni borokno twi khlai. Nono aro khaidi, nono aro khaidi, chobano ta mwthakdi, mwthangwi tondi, aro bo norok chirikhokdi je o Tring bisi kwtalno ADC haphang gosimung rwtwi chini rajyo sorkar bo gosimung rwnani wngthun, abo rwnani dorkar tongo. Omo kunu cheng cheng raiya, omo kunu swnamjak ya. Chini Jujarupha raja obono bwswk borom riwi chengwi kwlang thangkha. Obo to agibo tongmani, rajyo sorkarni calendar rogo bo tongmani. Karon no karon borok hoyto ba abo kisa niji lagai wnglaikha. Hwnkhe abono tabuk sothik bhabe borok khlai maya wng tongkha. Obono chini chwng choba khai ba choba ni bagwi ma bachamani obono chini mul karon. Bishes khe chwng MFK, Movement for Kokborok, obono belai khe wacherek kha, chwng uram uram memorandum submit khlai tongo. Okai teibo uboni jaga rogo chwng thangwi saio, rajyopalno bo saio, kha khlaio obo salsa le salsa borok ma rwnai ebong rinani, riya wngnani kunu lama nuhurjak ya. Sir. Nainani thangkha khe, nainani thangkha hwnkhe chwng nukha, sir norok bo sakha, ADC haphangni bisingtwi obo kaisa gosimung bo mankha, tei abono rwgwi holiday rok bo declaration wngkha. Hwnkhe tabuk kok khe hai sir, ekmatro MFK ni chaitokma bai chobani bisingtwi da obo kaisa little achievement wngkha, naki teibo, teibo organization ni o jaga support tongo, je karon norok tabuk MFK ni achievement, Tiprasani kaisa achievement hinwi norok sanani chaitongo. Kok wngkha bo, chwng MFK, obo chwng MFK, chwng MFK simi ya. Chini MFK oboni bagwi songchajakmani se 26 ta organization tongo. Even aro kunu bodol karjak kwrwi. Tabuk bo kebo kagoj rwui chwng norok bai kwrwi kha hinwi sai thangnai kwrwi kho. Haikhe o bisi kwtal Tring no chwng MFK simi khaio hwnmani kok ya. Chini yaktwi chwngno sarika 26 ta organization, mane sara rajyoni chini dophani hodani bororok chwngno chubai tongo, chwng bai thansa no uansukmani, chwng bai thansa kheno borok bo khorang tisalai tongo. Haini bagwi no sara rajyo o tabuk kwrwng kwrwng Tring wnglai tongo. Tring mani ortho no abo je oboni dabi no chwngno fulfill khlai ma rwnai. Abo wng thangkha hwnkhe chwng to tei mo hai khe aswk khainani nangya. Ingreji bisi kwtal wngtwi jani nogo jang laino, Bangla bisi kwtal wngtwi jani nogo wng laino, ahai khe wngwi thangnai. Acha, sir, South o ni khe kunu proposal phuru phai, South o to kisa khna thaya, yang state level team rok South o ni. South ni to taklai jora twi le South ni phaya kho. Tabe semano rogo to kwbangma phaikha. Nini Sabrum rokni phaio. Ayang rok bo khaijak. Ayang ni ayang khaijak ta. Sisa. Ha, khaijak tong, khaijak tong. Ebong chwng sodorni bisingo to Golagati rogo khaikha. Hwnkhe ayang Kila Rayabari rogo bo khaijak agi. Teibo khaijak tongo. Khe chikon chikon khai tongo, kwbangma jaga khaijak tongo. Korbuk torbuk bo khailai tongo. Khe state level hwnkhe khe ayang aswk bisi thangmaya kho. Karon abo khainani hwnkhe khe abo tamo hwnani bono kaisa location ni bo bepar tongo. Hwnkhe kotor khainani hwnkhe borokni kaisa proposal to phai. Kintu khlai tongo, proposal phaio. Yang pubdikini hwnkhe to abo tei sanani kok kwrwi, ayang to kaham khe nungwi tongo. Hwnkhe tabuk jora chwng khnamani tai bisiya, chwng tai kisa jora nangano je November pai December ni 10-12 tarikh no chwng chini thani clear picture phai sok painai takrai haste bo bwswk bo jaga bo jaga khlai tong. Chwngbo abono khobor nago ebong buibo sahoro. Sir, state level haste beremni Tiring festival khaina thangtani bo norokni organization ba mothani bwkhaktwi mungsaswk dopha hamkrai hoda hamkrai samung ba kormosuchi rok norok najagwi de tong ba nanan digi nahar de tong? Obosoi tongo. Bomo hai rok chwng to Tring simi khaiya. Yes. Tring khai chini Movement for Kokborok ni kaisa year, mane, batsorik year ni kaisa calendar chwng chi tongmani se chini samung bisingo. Jehetu omo chini related ba. Bono karwi chini joto ni samung kotor wngkha klai, ek number khe Roman script. Sir, ang sana ni kok se, Tiring no kitingwi no mungsa se kormosuchi no ni organization ni bwkhak tei najagwi de tong. Tamo kiring nai ba? Jemon like romdi bui ko ri bago ba kwrwi rokno se mairum bagwi o. Mane o mai kuno ekta kormosuchi to. Abo hwnkhe norno clear khe no ma sa. Chwng Tring khai brum brum no food, indigenous food festival to tongo no. Chini kanmung chumung, rignai risa, a takmung ni bo chwng jora jora bo competition bo khlai rwo. Stall o chwng display bo khlai rwo. Ka abono karwi chini indigenous, as a indigenous games, sports abo chwng khlai rwo. Folk musical instrument no jeta tabukni cherai rok siniliya, abono chwng display khlai stall o mela ni bisingtwi phunugo. Akai chini thwngmung rok kwmai thangkha si siniliya tabukni cherai rok. Swkwi tamo khai thwng, koltom tamo khai ka, aborokno siniya chwng, abono naitugwi kariwi jekhane subida wngkha chwng khaio. Taklai bo chwng oro proposal rwjak. Borok bo khainani bagwi kok rwo. Kuno kuno jaga, kuno somoyo borok ekta bejon wngkha khlai maya wngo. Tobe maximum jaga no chwng abo khaio. Indigenous food festival, chini traditional games and sports, chini musical instrument, hwnkhe o chini agini taknani rwnani thangkhe tam tam instrument nang, chokha, chokher, aborok bo chwng display khlaio. Abono karwi bo taklai khe chini special teibo kaisa message kotor tongnai chwng kha thonwi tongkha, bishes khlaiwi drug addiction no twi. Drug addiction no twi chwng taklai strongly kaisa message rwnai, taklai bisi kwtalni bisingtwi abo kaisa chini uansukmani tongo. Do sir, message to rwano. Masing jora ba hara sama jora hwnkhe no Tiprasa amchaio orchestra, superstar belai ni wngo. A superstar orchestra wngna thangtani bo Tiprasa bwsa bwsa teenage rok thanglaio, phailaio, nwnglaio, chaklaio, kwbangma sitra mitra wngo. Hwnkhe tini bo kaisa one part amo haino wngwi tongkha je hopung aiwi, mane festival ni tongthokmung wngjago. Hwnkhe a jaga o kepheng manwi no ta chadi hinwi to nwng awai khainai no, phiya ba abono kasunani bagwi norokni organization ni bwkhak tei bomo step najaknai? Abo hwnkhe chwng jekhane Tring khlaio puilano kephek chamani no ba nwngmani no chwng belai kwrak khlaiwi abono kasu. Sudu kasuya, chini volunteers no chwng sawi rwo, jodi keu omo hai khe kisa phano nwngwi hapaikha, bukhugo bahai mankha, please bono bising ta dadi. Tangwi hwnmale kisa nwngwi hapkha manwi no bo kok ya kok kisa bari sai thangnai. Ha, a kok salai thaisa nai thainwi wng lai kheno ur khe borok kok khorang kotor wngwi salaikha hwnkhe o ayang hachal tongnairok bulaikha hwnwi gujob wngkha hwnkhe bulai phano bulaijak twi khe jokhon kharlaiya na aphuru bwrwi cherai bwsa belai khe kosto manwi thwinani phano chance tongo. Haini bagwi chwng belai kwrak khlaiwi abono kasuo, kubui kubuino chwng tabuk abono chwng successfully chwng kasuino tonwi mankha, specially chini tring khaimani a boundary bisingo jora twi. Phataro le aswk chwng aswk sombhob ya. Orchestra ni bepar. Chwngbo bore bore naino phaio je hopung ai orchestra khaina thangkha kai abo bebak bwkhakni no chaya, chamani slai chaya no bisi wngo, deramung no bisi bango. Hwnkhe chwng horni 12ta jora bisi kwchamno nairwgwi rohorwi bisi kwtalno lam sogwi rwchaplaikha, mwsalaikha, mung baji soklaikha, arono paikhi ma chawano hwnwi chwng kintu bisi tam, bisi bwrwi, bisi bana swkangno chwng abo chaitogwi nailaikha. Phiyaba chini borok rok wngkha belai hachal hachalni bisingno phaio. Hwnkhe borokni kaisa demand. Norok jodi adang madang horni 12ta rogo pai rwkha hwnkhe, chwng o cherai khonai bwsa bwtwi twi phaibaimani, chwng bahai khe thangnai. Sutrang kisa bagwi chwngno aini aipram twi phano khlai rwdi. Haini bagwi chwng abo sitwtwi phano chwng abono ekdom mwthak tugwi maya. Phiyaba chwng kintu kok kwcharwi wngthu. Joto sombhob 12ta jora program khaidi, jotono pailainani chaitok laidi, chesta khaidi. Chwng taklai bo uram uram chwng committee bai kok salainai, abo hai khe paida mano. Abo khe chini chaitokmani bisingo tongo. Sir, tring no palainani thangtani bo kwbangma jwngjal bo tongnai. Aboni bisingo fund collection bo tongnai no. Tei abono karwi kebengmung jwngjal bo bo kainor tabuk face khai phai tongo. Bwskangni jorao norok aborokno bumtwi khe tackle khainani thang tongo? Bobono? Jemon fund collection. Fund collection. Fund collection. Tai kaisa kebo chajago, kebo chajakya wnglaikha hwnkhe o palaimano norok bahai khe tackle khai? Fund collection. Chwng bisi brum brum no jekhane state level khlaio, state level ni kaisa working committee chwng khlai rwo. A committee ni thani pura daityo chwng yapharwi rwo. Je nokni amchai ni bisingo norok je manmani jor jobordosti ya, samortho onusare norok fund collection khaidi. Abono karwi chwng teibo chwng borokno lama phunugwi rwkha je rang bai khe phainai. Nwng aro je dokan rwnairok hajar hajar dokan wng thango, hwnkhe kotor chikon abono naidi, 1000, 500, 200 abo hai khe norok nadi, aro bo motom phaio. Abono karwi bo je car parking ba bike parking, aro bo jodi thik moto khlai kha hwnkhe kwbangma rang phaio. Hai bai hai bai khlaiwi abono local ni kormochari rok, hwnkhe jara krisok samung khai chanai rok, borok bo hamjagwi no rwo. Riya khub kom, jotono rwo. Hwnkhe abo hai kheno kono khe manage khlaio. Hwnkhe chwng sorkari babe agi rogo to mana to proshno no kwrwi, borok ulta birodhi se khlai tongo. Nwng je samani kebeng. Chwng puila phaisingo chwng 2004 ni simi chwng phuru 5-6 bosor lagatar chwng aphuru state government ni power tongo, tai alka bodol. Borok gosiya, borok chwngno kasu. Chwngno kasuya, borok bo kasu, chwngno kebengo. Phiya chwng abono bahai khe overcome khai tini usuk jora tubuwi 99% borokni thani chwng omo chitogwi ri mankha. Obono chini MFK rokni achievement hwnwi chwng gosinai mano. Kebengmung kwrwi ya bo. Tamo agini slai tabuk kebengmung aswk tai wngya. Paithak lukurokno tamo kok kwchangna sa, acha, paithak kaisa kok no oro kisa abo clarification sana muchungo. Chwng to oro thoroughly tring tring hinwi salai thangkha. Actually to tring to short form se. Acha. Asol bini mung to Ingreji bai khe chwng Tipra era. Ba chini Kokborok bai khe Tipra bisi kwtal. Omo se chini asol kokthai wngna nango ta. Hwnkhe chwng short form o tring tring hinwi swngo. Hwnkhe asol khe o abono chini ulo omono kok pherte pherte ulo khe tring se, tring simi se establish wng tongnai. Asol swiya thangkha khe abono tamo swiya nang? Tipra era othoba Tipra bisi kwtal. Omo wngna nango ta. O abono sanani nango. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungma khe tini chini president thoroughly abo jotono sai thangkha kaham. Hwnkhe Borok Kathal amchaio chini MFK achaimani pore puila state level Tring Festival chengjago Borok Kathalo. Taklai aro chini Bisi 21, bisi 21 aro. Bisi 21 aro wngnai, aboni bagwi bo chwng tongthok laijak, karon bisi 21 kiphil phai a jaga khlainani abo bo kom kok ya, thangwi kaham kwrwngkhe tonglai haiya diba? Hwnkhe aboni bagwi a amchaini borok rokbo tongthok laijak, chwngbo tongthok laijak, norokbo haino wngnai. Hwnkhe aboni bagwi aroni je chwng thangwi nukmani, poribesh nukmani, agini sai tabuk teibo borok committee strong, chwng to jaga jaga nugo, onek jaga o thangwi chwrai chwrai mokol pengya committee rok ba committee ni borok rok kisisa o golai manlaiya, borok songchar lainani tuklaio, abo hai nugo. Hwnkhe chwng aro thangwi nukha, a dino ang goni bo naikha. Bwswk tarik khe chwng 29 tarigo, chwng goto 29 tarigo borok bai puila first meeting mani. Ang goni naikha, bising bising borok hoito goni goni ya sai miya chini dol thangnai rok, ang goni naikha. Bongni borok bokhorok nugwi nukha. 65, mane 65 jon puila meeting o no bongni attendance. Belai khe kha tongthokmani kok. Aboni bising jotono samung nangnai borok. Chwrai khe kwswk kwrwi. Okra no besi. Hwnkhe boyosko bo tongo. Guardian tongo ta. Hwnkhe young level ni tongo. Bwrwi bishes khlai. Bwrwi rok chwng joto meeting o thangkha, bwrwi rokni absence mang nugo. Kuno meeting o, first meeting o to bwrwi rok kwrwi no. Chwng kobogwi se ulo volunteer choknani, omuk choknani hinwi bwrwi rokno utu hinwi ma kobogo. Whereas, a dino chwng nukha, chwng kunu saya, kusu saya, borok bwrwi rok already phaijak. Hwnkhe jekhane bwrwi rok aguk phaijak, jekunu andolon success wngo, jekunu samung ba movement abo chwng nugo ta success wngo. Hwnkhe omo ekta chini kaisa positive chini sign hinwi uansugo ta. Aboni bagwi chini sara Tripura rokni, Tiprajwk rokno ang bisas khlai, bwrwi rokno kaham belai hambai ma yapharo. Omo hai teibo chini bwrwi bwsarok, chwlarok to phaio no tongo no, bwrwi bwsa aguk phai thung, teibo omo chini Tring ba chini Tipra era ba Tipra bisi kwtal, omo chini government omono recognize wngthung, aboni bagwi chini not only chini MFK, MFK to kaisa chwng songstha se, chini Tiprasa rokni chwng songstha omono chwng saka hai se, kintu aro jotoni support tongo, setting chini president bo sai thangkha. Hwnkhe omo hai chini joto organization, NGO phano hwndi, jara socially jara samung khlai tongnai ba political, chini regional political khlai tongnai ebong chini jara student union ba kormochari bodol ebong jara norok hai media samung khlai tongnai borok bo chubathung, abo hai ang norokno jotono koio. Hwnkhe omo chini taklai je 1433 bisi kwtal omo success wngthung, abo norokni jotoni chubamai se abo wngnai, abo hai kok kwcharwi jotono aro phainani wngthung. Sir, tei kaisa Borom gwnang Nondo Kumar Debbarma Dhanando, bo to tabuk tongjak kho. Tei uanama singcha kok. Tei uanama singcha kok hwnkhe norokbo mwlang chao no. Puila chengsa dorobo je GS General Secretary hinwi je samungni poja manmani. Tini jora tabuk bo bono General Secretary tongkho chini borom gwnang Binoy Debbarma. Chairman pore, chairman to khoroknwi khoroktham change wngkha, president wngkha, president khoroknwi khoroktham wngkha. Ang to prai pasta soi number se kwlai kha. Phiya General Secretary hwnkhe uanama singjani bisingtwi tabuk porjonto bo continue khlai tongkho. Mwtai chanai serok masa figure ni kwrwi kho. Chini ta Vice President bising tongo chini Bikash Rai Debbarma. Bo Vice President tongmani, bo tongkho. Doctor Bijoy Debbarma, bo bo tongkho. Hwnkhe oko bachwi tongkho. Ojita Tripura. Ojita Tripura, bo bo tongkho. Hwnkhe chini Pirsati to bo aswk kwmai thangnani kok ya, boyosni bai, abo jora hamya wngwi ba aka bika hwnkhe chamo kok. Bo to chini sai onek kusu ta, bo bo tongkho, ta puilani simi tabuk jora. Hwnkhe ang bo puilani simi no tabuk jora tongjak kho. Sir, kaisa. Sir, o state level haste beremni jeta Tipra era bisi palaijak thangwi tongo, rang to nango. Taklaini budget bo hai? Budget to ma thangnai. Saimani salai to taklai tei kisa barinai. Saimano chwng, ha? Wngkha, wngkha, sir. Saimano abo khai GS phano sai riman le. Ang swngmung bini thani tongmani. Chini hambai, chini budget to bisi bini bang phaio. Ni sama to chini 6 lakhs rok tongo. Taklai chini budget te 2 lakhs bangkha. Hwnkhe taklaini chini president khukti tongo program rok khnakha. Hwnkhe teibo kisa kisa kwtal rok yak wng tongo. Chwng waisa se malai kho borok bai. Tei chini je kwmai thangma rok chwng naituknai bodol ba. Chini tei kwbangma manwi norok ulo khnawano tei program phai tongnai. Hwnkhe chwng abo nahorma bisingtwi taklai 8 lakh, abo 10 lakh rok phano thang mano. Hwnkhe chini chubanai rok tak agini slai teisa yago abaikha. Hwnkhe abo chini belai tongsokmani ta. Sir, 2004 ni simi norok Tring bisi ba Tipra era bisi palai phailaikha. Aphuru bai tabukni pherlaimung ba changing bomo hairok? Changing to tongthoknani changing se abo. Aphuru chwng kaisa bodol se rwchap mwsa tongmani. Chongpreng Choir Group. Abo mwsanai rwchapnai chini je hukumu rokni bodolo aswk khe bangkha, chini o Tripura hasteo 50 to 100 venue o Tripura bisi kwtal panda khaibo chini aswkno bodol, chini hukumu bodol wngkha. Hwnkhe aborokni bising tabuk million million rwchapmung swnamnairok tabuk wngkha. Hwnkhe abo MFK no jesa phano gosiya tongthok MFK no yak tongo. O program ni bagwi sponsor ba media partner kebo? Takhuk chwng media partner oro kebo haiya kho. Ba sponsor? Sponsor bo chwng tabuk saya kho kisa ADC bai chini haste haphang no kisa sai tongo. Hwnkhe abo jora wngnai ulo chwng sachina mankha. Thik ase, sir.